Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-birr, ser frer, ser, si nou tradir li literalman, li ve dir lapiete. Lapiete ki nou abitie tann li par taqwa, se sa kalite ki vinn dan enn dimoun ki motiv li, pous li pou ogmant so bann bonn aksion e diminie so bann pese. Kan ou get bann pilie de Lislam, se bann aksion a lexteryer. Kan ou get bann pilie de iman, se sa ki a linteryer enn dimoun, so lafwa, so krwayans, dan so leker. Kan sa iman la monte avek konviksion, li fer dimoun la otomatikman so bann bonn aksion ogmante. Se pou sa dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li fer nou konn konsernan vites ki enn dimoun pou pas Sirat, sa pon ki trouv lao lanfer, dan enn riwaya, li dir nou bazan lor dimoun la so iman, so lafwa, e dan enn riwaya, dan enn version, li dir nou bazan lor so bann bonn aksion. Parski se krwayans enn dimoun ki pous li pou ogmant so bonn aksion. Mo fini fer Esha, mo asize, mo ekout enn frer fer enn ti bayan, sa inn tous mo leker, mo'nn aprann konsernan Allah, konsernan zour Qiyama. Mo retourn lakaz, sa konesans ki mo'nn gagne la, inn ogmant mo iman enn tigit. Avan mo al dormi, ou trouv mwa dir tou mo bann azkar. Vedir, kan inn mont enn tigit, bonn aksion otomatik pou monte, wi, non? Otomatik li pou monte. Mo lakaz, mo pe fek fini manze, mo pe lav bartan, kouma nou dir, azan Esha done, wi, taler mo fer, wi, taler mo fer. Non, les bann zanfan al dormi, taler mo fer. Mo misie sorti, tou zot namaz vini, wi, taler mo fer. Non, abe, namaz rekomande, namaz Esha rekomande fer tar, non. Konn hadith tou par ker la. Wi, taler mo fer, e ariv taler fer, somey finn rapel twa. Nou ve riye. So somey fini trape tou la. Oh, bizin al fer Esha. Pankor fer Esha, non? Li pa pe rann li kont ki li met limem dan kategori ki dir nou namaz ki pli lour lor enn ipokrit, se namaz Fajar ek namaz Esha. Pa dir li pa pou fer, hein? Li pou fer li. Me selman namaz la ki lour lor li. Oh, pankor fer Esha. Ale, ale. Li trouv pa vinn traka aster. Depi azan Esha done, finn gagn 3 zer tan la. Donk, ki kiksoz ki'nn fer sa, se kan sa iman la inn bese, motivasion pou fer bonn aksion, li bese anmemtan. Al-birr, li vinn parey kouma nou dir, so taqwa, se lobeisans ki motiv enn dimoun pou kontign so bann bonn aksion. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sa ki imam finn lir lor ayat 92, "Lan tanalu." Katriem sipara, katriem juz. "Lan tanalu." Nal, yanalu, vedir atteindre. Vedir to resi ariv sa nivo la. An dot mo, se enn kiksoz ki kapav atenn. Ki kapav atenn. Lan, lan nou servi li pou negatif dan lefitir. Vedir to pa pou atenn al-birr hatta, osi lontan, tunfiqu mimma tuhibbun. To pa depans depi sa ki to kontan. Aret la mem. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li pa'nn koz kas la, hein? Li pa'nn koz kas. Malgre ki premie kiksoz ki vinn dan nou latet, se Se kas. Me pa neseser. Deziem, li dir nou, mimma, depwi. Li pa'nn dir nou donn tou. Ki li'nn dir nou? Li'nn dir nou, tunfiqu, nafaqa. Li pa'nn dir nou, tasaddaqu, sadaqa. Me ki diferans? Toulede depanse. Me selman lemo nafaqa, ou pou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam servi li mem lor lafami. Hadith ki dir nou, pena okenn nafaqa ki to fer, ziska sa bouse manze ki to donn to madam la, to pou et rekonpanse pou sa. Lemo nafaqa, an dot mo, vedir mem lor nou fami tou la. Ser frer, ser, ki nou pe konpran par sa? Nou pran li dan ti pli bezik. Demin nou pe manze, ou'nn gagn sa bout la ou, e ou bien kontan li, e lot la pe get ou. To pran enn bout ladan? Non, pou twa, pran enn bout ladan, twa. Pran enn bout. Lakoz sa ki koumansman parol la, mo'nn dir ou pa konsantre zis lor kas. Parski li vinn lor ninport ki kiksoz ki mwa osi mo kontan. Done, frer. Donn li. Answit, li vinn avek bann kiksoz materyel ki nou kapav posede. Demin, antan ki enn gran ser, antan ki enn ti ser, mo ena bann istansil, malgre ki sa ki mo pe servi lamem sa, mo kontan li, mo ti ser dir mwa, get sa kouma bien zoli, hein. Mo net pak li trankil sa. Kouma li pe ale, mo dir, pran sak la, twa. Gete la, pran li, twa. Kifer, kifer, kifer? Parski alaryer, ena enn kiksoz ki pe dir nou. Pe dir nou koumsa, pa atas to leker avek kiksoz mondenn. Et pre pou ale, prepar twa. Pa'nn dir nou donn tou. Me selman kan leker la, li vinn dan sa pozision la. Ki pozision? Ninport ki moman, ninport ki ler, mo dispoze donn enn parti ladan. Ninport ki moman, ninport ki ler. Pou leker la inn ariv sa nivo la, ser frer, ser, se enn leker ki li pa'nn akapar dounia, li les ale. Kan sa leker la larg dounia, otomatik axirat la rantre. Kouma bann savan dir nou, bann kiksoz ki pa vinn dan enn sel leker. Li pa kapav vinn dan enn sel leker. Lamour dounia, lamour axirat. Li pa kapav vinn ansam sa. Kantite lamour dounia ki ena dan mo leker, sa kantite lamour axirat la mem inn perdi. Parski leker la, li ena zis 100% la li. Vedir si dounia inn ramas 72, 75 ladan, res zis 25 axirat. E sa, mwa, mo kapav kontrol li. Parski kouma mo gagn kiksoz, kouma mo aste enn kiksoz, kouma mo trouv enn zoli kiksoz, wi, mo kone pou mwa, ha. Me selman mo kone, enn zour mo perdi li selman. Fini prepar mwa. Prepar mwa, enn zour li pou ale sa. Enn zour, kifer to pe dir sa? Swa li pou kase, swa li pou perdi, swa si enn kikenn dimann mwa, mo pou donn li. Mo pou atase ar li la. Me kifer to fer sa? Me lao ena meyer. Sa dounia sa, mo kone li bizin ale. Mo viv avek sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Lan tanalul birra." To pa pou atenn lapiete. Hatta tunfiqu. Osi lontan to pa depans, mimma tuhibboun. De saki to kontan. E alafin, ser frer, ser, definitivman, li pou vinn lor larzan. Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, "Kalla bal tuhibbouna al-mala hubban jamma." Dan soura Fajr, sertennman zot kontan larzan, zot kontan kas, enn lamour ardan, enn lamour bien for. Tou insan koumsa. Donk, saki nou kone nou pli kontan, samem ki nou bizin pli depans li. E dernie lexanp, mazinn ou ena enn sel zanfan, enn sel zanfan. Sa zanfan la pe al aprann deor. Ou'nn ariv lor airport la. Kouma ou leker ete? Kifer, kifer, kifer sa? Parski mo zanfan, wi, answit. Lakoz sa kantite lamour ki mo ena pou li la, pou detas ar li la, ki'nn arive? Pourtan, letan li pou rant dan avion, li pou fer video call, li pou res koze, si pa dir tegn portab, li pa tegn la, li, en. Desann lor airport, mwa, mo pa dormi isi, mo pe atann 6 er tan, li pankor aterir laba. Koumadir mwa ki pe okip tour de kontrol la. Letan li aterir laba, li pankor alim portab, sa lamour la ki fer sa la. An dot mo, ser frer, lamour se enn kiksoz ki fer nou swa res pre avek enn kiksoz, vedir res pou nou, swa nou servi limem pou gagn plezir Allah. Lamour, li vinn pou enn kiksoz materyel, swa li koste ar nou bien, swa nou servi limem pou rapros avek Allah. Swa mo ramas mo zanfan, mo ramas tou mo kas, swa to mo zanfan, wi, me selman mo ti kontan to al aprann. Pa fale kanmem mo plore lakaz. Me atraver sa lamour la mem, swa mo gagn dounia, swa mo gagn axirat. Sa, saki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, ser, dan koumansman katriem sipara, katriem juz, dan soura 3, soura Al Imran.